Aku guyon, tapi aku ora dolanan. Saya punya banyak permainan. Dan di puncak itu saya malah dikasih Allah kesambet tadi itu. Dan di puncak itu saya malah dikasih Allah kesambet tadi itu. Tak terang no ya, ben rodok pinter. Jin itu kalau terminologi fikih itu beda dengan yang di terminologi tafsir. Yang di tafsir juga beda dengan yang di terminologi perdukunan. Itu ada disiplinnya sendiri-sendiri. Diwacana ayat. Kan ada 18 ayat pengusir jin. Mau enggak tak kei? Enggak, ini masalah disiplin ilmu. Jadi begini, kalau dalam disiplin ilmu tafsir itu ada istilah satu nama itu bisa nama menjadi identitas, bisa nama disebabkan oleh satu unsur yang melekat pada dia. Tapi nek kon sing teko gak usah ayat wedi-wedi dhewe. Nah ono arek kesurupan rodok nemen dan terus menerus tiap hari, gak ono sing iso ngusir jine. Terus aku dijaluki tolong. Lho sing salah iku kon duwe konsep ngusir jin iku. Kon niku sapa ngusir-ngusir jin ngono aku. Keyakinannya ahli fikih itu kan ada manusia bisa iman kan, ada jin bisa iman. Nanti ada surat nopo, ada setan bisa iman enggak setan? Enggak. Lalu setan ini kategorinya ikut jin apa manusia? Enggak roto kan? Nah itu problem kita. Sekali lagi kesambet karena jimatnya ada 5 kemungkinan. Itu bisa perintah Allah, memang Allah merintah saya, sebagaimana peristiwa yang dulu-dulu, atau Allah memberi hidayah kepada saya, kemudian harus saya maintain, atau Allah istidraj atau bombong saya, atau Allah menyesatkan saya, atau Allah meninggalkan saya. Manusia dan jin sebagai nama identitas itu memang manusia bisa iman, jin bisa iman sebagai nama identitas. Tapi sebagai nama sifat, darani setan mergo duraka ning pengiran. Manusa lah nak duraka ya jenenge setan. Karena Indonesia dikuasai oleh Fir'aun yang namanya Jokowi, oleh Korun yang namanya Antoni Salim dan 10 naga, terus Haman yang namanya Luhut. Nah, ya. Jadi negara kita itu sesempurna dicekel cek, ini sekarang bocor-bocor dicekel cek oleh Fir'aun, Haman dan Korun. Lah itu resiko disiplin lughat. Mau tidak mau yang namanya bahasa itu nggak bisa ngindari. Mau tidak mau. Sehingga zaman Abu Jahal urip, Kanjeng Nabi nak nyeluk ya Fir'aun hadil ummah, Fir'aun umat iki ya Abu Jahal. Kalau ada orang perusak Nabi riyen nggih nak duka nggih Dajjal hadil ummah. Jadi si Dajjal ya iki. Itu seluruh sistemnya, seluruh perangkatnya, semua alat-alat politik dan alat perjalanan sudah dipegang mereka semua, dari uangnya sampai sistemnya sampai otoritasnya sampai apapun sudah dipegang. Jadi kon milih sapa yang kowe iso ono sing menang. Dan ini Quran pernah pakai istilah ini juga. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jin. Setiap orang baik, para nabi tak gawe duwe musuh. Musuh iku syayatinal insi wal jin. Cek setan manusia, cek setan jin. Di pelajaran pertama saya sendiri yang kesambet. Di pelajaran pertama saya sendiri yang kesambet. Kesambet itu tolong Anda pahami sebagai bagian dari hidup manusia gitu ya. Kalian semua jangan mengucapkan apa yang tidak harus diucapkan, harus mengucapkan sesuatu yang kamu hitung betul secara bijaksana, tidak hanya secara benar dan baik gitu ya, secara bijaksana gitu ya. Kayak ini ngaji di bodonan itu setan, atau lagomo itu setan. Makanya kalau kamu punya perilaku setan, kemudian kita ini auzubillahi minasyaitonirrajim, terjemahannya ya. Kan itu penguasane arek kita, penguasaan dunia kok ngusir-ngusir. Jadi sing salah iku ngusir iku mang. Nah, karo aku gak ngusir ngene ya. Kon melok aku ae ngono. Iki sakno arek gak kuat karo kon panas awake koyo ngene iki lho. Bengok-bengok bener kon melok aku beres kon. Jin dan setan itu habitat yang berbeda. Tapi kadang setan oleh Allah disebut jin, tapi bukan dengan makna identitas, tapi makna sifat, yaitu makna unsur. Ele-ele ngene iki takwa kita tenanan, tawakal kita tenanan. Jadi ini serius, kita ini serius, sungguh-sungguh. Kita ini bisa mungkin meniru Rasulullah siddiq. Kita tidak main-main. Tenanan aku gitu. Nah, di puncak itu saya malah diang selupi kesambet gue mau. Wallahu alam, saya tidak tahu apa yang akan terjadi, tapi mudah-mudahan itu adalah hidayah Allah. Amin. Jin itu sesuatu yang nggak kelihatan disebut apa? Makanya orang gila disebut majnun karena masturul akli, akalnya ketutupan. Berarti ada berapa manusia? Jin sebagai ismiyah dan setan. Nah setan itu kan, setan juga bisa setan ismiyah, yaitu iblis dan turunan secara gen itu setan ismiyah, nama setan betul.
tak cekel batuke, tak cekel cengele, wis melu aku kene wis karo aku ya. Aja arek-arek sakno iki ya, kon melu aku ae. Ngono. Tak kei ngono iku waras, Mas. Ngono iku. Terus tak delok, lho melok temen arek iki. Melok temen, nyeneng nah. Dadi kon nek ana ngono ku aja diserem-seremno. Ada setan karena wasiat tukang rusak dunia. Lah iku kowe iso mlebu ning kono. Nah, sing angger rusak ya setan. Puncak Tiwasitul itu saya sendiri yang diberi ujian oleh Allah. Apa namanya, sedang puncak-puncaknya hidayah Allah menabur ke Ma'iyah, itu saya sendiri yang keblondrok. Meneng-meneng aku ngomong hal Fir'aun, coba. Dan itu saya kesambet. Aku daya ku wis aneh-aneh ngono iku. Wis ngarep ngene-ngene gak usah. Aja kok serbu sakno arek engko kon nyerbujen arek iki sing remek iki ngono. Wis jano. Kene melu aku. Tak seret, tak lebokno kamar. Tak kunci tekan jero, kon ojo tek-tekan karo aku. Gayane khusyuk tapi ngedol agama ya setan. Ana setan manusa, setan. Ana setan manusa, setan. Kon macam-macam karo aku, awas kon. Ya. Oke, tak kei waktu 10 menit. Engko aku mlebu meneh, kon nek jek macam-macam karo aku, gak melok-melok. Aku dene kon nek jek macam-macam tak gibeng lah ngono wedi gak ya aku. Kon macam-macam gak melok-melok aku. Lha ngono ya wedi lho. Jadi metune video dari Bambang Wetang mak bedunduk kaya ngono kuwi. Kita belum tahu sekarang itu hidayah Allah apa saya disesatkan oleh iblis, apakah saya dilulu oleh Dajjal, siapa saya belum tahu. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Yang mereka itu saling melengkapi, saling mendukung untuk menciptakan satu kegaduhan agama. Kuwi aku ora duwe rencana moro-moro apa cangkem kuwi mak pecodot Fir'aun, Haman, apa Korun kuwi itu ya. Itu di luar rencana saya dan sama sekali di luar kontrol saya. Dan itu saya kesambet. Maka tadi saya bikin video sama Sabrang judulnya Mbah Nun kesambet. Setan jin ora iso mulak-malik omong, nah setan manusa pinter. Mereka berlomba-lomba mutar alihkan agama. Sing dadekno agama iki kacau, mok saking pinter-pinteran silat napa? Lidah. Kesambet itu adalah peristiwa di mana kita diangslupi sesuatu. Itu bisa iblis, bisa malaikat, bisa apa saja dari Allah gitu ya. Kalau kita kan punya teori bahwa sesuatu yang masuk ke manusia dari Allah itu bisa 4 macam, atau siji hidayah, amr atau hidayah, atau idlal, atau tarkun, atau 5 bahkan, atau istidraj. Jadi aku tahu ditekani daya. Wong rada ngene iki sing dadi ngene iki. Terus dicekel karo wong telu. Didukno mobil terus langsung tolong ya, ini akan saya serbu sampean yang menampung karena kita tidak kuat menadai jinnya. Ngono. Tekan dok gadek kula nuwun iki. Langsung ini saya serang ya. Kayak presiden nak prihatin, ini jadi sing seneng presiden, wah bagus presiden, prihatin terhadap kondisi bangsa ini. Jadi kerasan, prihatin terus, gak dijawab, aneh bingung. Misalnya presiden ngomong ini, cobalah carikan solusi bangsa ini. Hasil pemilu itu kan mencerminkan tingkat kedewasaan dan ketidakdewasaan rakyatnya, betul enggak? Bahkan juga algoritma pemilu, saiki misalnya pemilu 2024 itu, kan gak mungkin menang. Wis ana sing menang kita saiki, wis ana sing menang. Kita rembukan bareng untuk cari solusi bangsa. Jadi sing seneng tuh, presiden tawaduk, meskipun di otoritas penuh, juk rembukan. Jadi sing seneng, jadi sing gedeng. Ini sing digaji untuk fasilitas juk rembukan bareng-bareng, wong bingung yuk. Lah repotnya omongan iso diolak. Kowe iki kalau Fir'aun kowe kalah, ada dari pemerintah Indonesia. Kowe iki kalau Fir'aun kalah. Fir'aun itu turun-temurun 1300 tahun, ora tahun di masalah ekonomi, semua sejahtera. Salah ming siji tauhid tok raja niki. Gara-gara pinter-pinteran ngomong yuriduna yutfi'u nurallahi biafahim, bahwa agama ini akan dikalahkan oleh cangkem-cangkem elek sing memusnahkan atau mematikan nur agama. Sebab saya melakukan segala sesuatu tidak pernah sehari. Kalau saya bilang A, saya melakukannya sampai umur 65 tahun. Sampai sekarang AA. Sampai sekarang kalau saya bilang, saya tidak bisa dipanggil presiden. Yang berhak panggil presiden karena aku rakyat, aku yang bayar. Itu saya lakukan dan saya tidak pernah mau dipanggil ke istana dan saya tidak bangga sama sekali. Hina saya kalau sampai ke sana. Lah repotnya agama itu sing khusuk ra iso mikir.
Sing nyerang iso bolak-balik lidah, sing khusuk ra iso mikir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Ngaji Milenial. Sobat sekalian, kasus kesurupan atau kerasukan atau dalam istilah Jawa dikenal sebagai kesambet bukan hal yang baru di dunia, khususnya di Indonesia. Menurut keyakinan atau menurut agama, seorang yang kesurupan dikarenakan ada sosok makhluk halus yang masuk ke dalam tubuh dan mengendalikannya. Pada umumnya yang merasuki manusia yang kesambet ini dikenal sebagai setan, jin jahat, ada yang menyebutnya iblis, demit, dan banyak sebutan lainnya. Teranyar dan yang menghebohkan dunia maya adalah ketika budayawan kondang yang juga pendiri Kiai Kanjeng dan Ma'iyah, MH Ainun Najib alias Cak Nun, melontarkan diksi kesambet usai muncul polemik sematan Fir'aun yang dialamatkan kepada Presiden Republik Indonesia Joko Widodo atau Jokowi. Menjadi unik dan menarik karena pilihan kata yang diambil Cak Nun sebagai respons atas desakan publik untuk segera meminta maaf atas ujaran bernada merendahkan dan provokatif ini, yakni kata kesambet. Cak Nun pun semakin panen hujatan, tak cuma dari kalangan awam dan warganet, tokoh masyarakat, politisi, budayawan, hingga para ulama pun buka suara. Seperti diketahui dalam klarifikasinya, alih-alih meminta maaf kepada pihak yang dituduh, khususnya Presiden Jokowi, Cak Nun justru meminta maaf kepada keluarganya, anak istrinya yang katanya ngamuk-ngamuk, menggoblok-goblokan dan menyesat-nyesatkan dirinya. Lebih membingungkan lagi ketika dalam acara mocopat syafa dan tawasulan di Taman Tirto Kasihan, Bantul, Cak Nun mempertegas pilihan kata kesambet sebagai pembenaran atau pembelaan diri bahwa dirinya tidak merasa bersalah atas ucapan Jokowi Fir'aun. Apalagi Cak Nun tersirat berusaha mengkambing hitamkan pihak lain, yakni iblis, malaikat, dajjal, bahkan bentuk campur tangan Allah, sehingga membuat dirinya sekonyong-konyong melontarkan kata-kata tak pantas itu. Kemungkinan itu bisa perintah Allah. Memang Allah memerintah saya sebagaimana peristiwa yang dulu-dulu, atau Allah memberi hidayah kepada saya, kemudian saya maintain, atau Allah istidraj, atau membobong saya, atau Allah menyesatkan saya, atau Allah meninggalkan saya. Kalau Allah nggak mengizinkan, kan aku ramah cotot metu. Kalau Allah tidak mengizinkan, nggak keluar dari mulut saya. Jadi saya tawakal, terserah kepada Allah, tapi siap menghadapi segala sesuatunya, tegas Cak Nun. Sobat milenial, ada banyak perbedaan pendapat antara jin dan setan, mengingat wujud mereka yang tidak diketahui secara langsung, sehingga begitu sulit untuk dipecahkan misteri di balik semua itu. Beberapa sumber dari Al-Quran, hadis, dan ijma ulama sudah menjelaskan akan perbedaan dan persamaannya. Terkait dengan polemik kesambet ini, ulama ahli Quran yang juga pengasuh pesantren Tahfidz LP3 IAN Narukan Rembang, Kiai Haji Ahmad Bahauddin Nur Salim atau lebih akrab disapa Gus Baha, menguraikan panjang lebar tentang ciri-ciri dan perbedaan jin dan setan. Dalam sebuah acara ceramah atau tausiah, Gus Baha menyampaikan tentang ciri-ciri perbedaan antara jin dan setan. Gus Baha menjelaskan ciri-ciri perbedaan antara jin dan setan bisa diketahui dengan cara seperti ini. Selain itu, Gus Baha menuturkan masih banyak yang keliru tentang menafsirkan tentang jin dan setan. Bahkan kadang-kadang tidak sedikit yang mengatakan jika jin dan setan di mana keduanya sama. Maka dari itu, agar tidak keliru membedakan antara jin dan setan, Gus Baha menjelaskan ciri-cirinya. Ciri-ciri perbedaan antara jin dan setan ini bisa dibedakan oleh beberapa hal. Namun, kali ini Gus Baha menjelaskan beberapa saja. Gus Baha menjelaskan, jika rata-rata orang memaknai jin itu adalah makhluk atau kelompok selain manusia, rata-rata orang memaknai jin itu kan makhluk atau kelompok tertentu,
di luar kelompok manusia, itu namanya jin, kata Gus Baha. Kemudian Gus Baha menjelaskan tentang ciri-ciri setan, di mana salah satunya adalah bisa berpikir. Saya jelaskan begini, di dunia ini makhluk yang bisa berpikir itu manusia dan setan. Dalam hal ini Gus Baha kembali memberikan penjelasan bahwa setan bisa berpikiran karena setan paling jago memikirkan cara mengganggu manusia. Maka tidak heran jika setan bisa berpikir karena setiap melancarkan serangannya selalu dipikirkan. Adapun untuk arti dari jin yang merupakan kelompok ketiga, manusia, setan, dan jin, di mana memiliki arti. Jin berasal dari bahasa Arab yang artinya sesuatu yang tidak terlihat. Lalu secara bahasa itu ada kelompok ketiga yang bernama jin. Perhatikan, jin itu artinya sesuatu yang tidak terlihat. Maka orang yang akalnya tertutup disebut majnun. Karena dalam bahasa Arab, jana yajuna jununan, atau sesuatu yang tidak terlihat itu disebut jin. Makanya kalau malam, kata Allah, falama janna alaihi lail, dan jika dia tertutupi malam. Selain itu, anak dalam kandungan yang belum dilahirkan disebut janin, sesuatu yang tidak terlihat. Meskipun sama-sama makhluk tak kasat mata, tapi secara ilmu fikih tidak seperti penjelasannya. Tapi dalam fikih tidak begitu, karena terlanjur menggolongkan jin berbeda dengan setan. Padahal dalam Al-Quran jelas, illa iblisa kana minal jini fafasaqo an amri robbi. Kalau begitu maka begini memaknai illa iblis, kecuali iblis. Iblis merupakan makhluk yang tidak terlihat. Tidak bisa kamu memaknai iblis merupakan bagian dari jin. Berarti ada kelompok iblis yang habitatnya menginduk kepada kelompok jin. Padahal iblis lebih senior dibandingkan jin. Semua ini terdapat dalam ayat Al-Quran, illa iblisa kana minal jinni, pungkas Gus Baha. Sobat milenial, untuk lebih jelasnya, mari kita simak bersama kajian singkat dari Gus Baha berikut ini. Apa namanya jin? Tak terang ya, ben rodok pinter. Jin itu kalau terminologi fikih itu beda dengan yang di terminologi tafsir. Yang di tafsir juga beda dengan yang di terminologi perdukunan. Itu ada disiplinnya sendiri-sendiri. Enggak, ini masalah disiplin ilmu. Jadi begini, kalau dalam disiplin ilmu tafsir itu ada istilah satu nama itu bisa nama menjadi identitas, bisa nama disebabkan oleh satu unsur yang melekat pada dia. Keyakinannya ahli fikih itu kan ada manusia bisa iman kan, ada jin bisa iman. Nanti orang surat nopo, ada setan, bisa iman enggak setan? Enggak. Lalu setan ini kategorinya ikut jin apa manusia? Enggak rata kan? Nah itu problem kita. Manusia dan jin sebagai nama identitas itu memang manusia bisa iman, jin bisa iman sebagai nama identitas. Tapi sebagai nama sifat, darani setan mergo duraka ning pangeran. Manusa lah nak duraka ya jenenge setan. Dan ini Quran pernah pakai istilah ini juga. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni. Setiap orang baik, para nabi tak gawe duwe musuh. Musuh iku syayatinal insi wal jinni. Cek setan manusa, cek setan jin. Bayane ngaji te godonan iku yo setan. Adol agama iku yo setan. Makanya kalau kamu punya perilaku setan kemudian kamu ini auzubillahi minasyaitonir rajim, terjemahannya ya. Lah itu resiko disiplin lughat. Mau tidak mau yang namanya bahasa itu nggak bisa ngindari. Mau tidak mau. Sehingga zaman Abu Jahal urip, Kanjeng Nabi nak nyelok ya Fir'aun hadil ummah, Fir'aun umat iki ya Abu Jahal. Kalau ada orang perusak Nabi riyen nggih nak duka nggih Dajjal hadil ummah. Jadi sih Dajjal ya iki. Jin dan setan itu habitat yang berbeda. Tapi kadang setan oleh Allah disebut jin, tapi bukan dengan makna identitas, tapi makna sifat, yaitu makna unsur. Jin itu sesuatu yang enggak kelihatan, disebut apa? Makanya orang gila disebut majnun, karena masturul akli, akalnya ketutupan. Berarti ada berapa manusia? Jin sebagai ismiyah dan setan. Nah setan itu setan juga bisa setan ismiyah, yaitu iblis dan turunan secara gen itu setan ismiyah, nama setan betul. Ada setan karena wasiat tukang rusak dunia. Lah iku kowe iso mlebu ning kono. Nah, sing anggere rusak ya setan.
gayane khusyuk tapi ngedol agama ya setan. Ana setan manusa, setan jin. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Yang mereka itu saling melengkapi, saling mendukung untuk menciptakan satu kegaduhan agama. Setan jin ora iso mulak-malik omong, nah setan manusa pinter. Mereka berlomba-lomba mutar alikkan agama. Sing dadekno agama iki kacau, mok saking pinter-pinteran silat napa? Lidah. Kayak presiden nak prihatin, jadi sing seneng presiden, wah bagus presiden, prihatin terhadap kondisi bangsa ini. Jadi sekerasan, prihatin terus, gak dijawab, aneh jen bingung. Misalnya presiden ngomong ini, cobalah carikan solusi bangsa ini. Kita rembukan bareng untuk cari solusi bangsa. Jadi sing seneng tuh, presiden tawaduk, meskipun di otoritas penuh, yuk rembukan. Jadi sing seneng, jadi sing gedeng. Jadi sing digaji untuk fasilitas, yuk rembukan bareng. Paling wong bingung yuk. Lari waktu omongan bisa diolah. Gara-gara pinter-pinteran ngomong yuriduna yudfi'u nurallahi biafahim, bahwa agama ini akan dikalahkan oleh cangkem-cangkem elek sing memusnahkan atau mematikan nur agama. Lah repote agama iku sing khusuk ra iso mikir, sing nyerang iso bolak-balik lidah, sing khusuk ra iso mikir. Yang sekarang kita bahas kasus jenis jin ismiyah. Ada kelompok tertentu yang metuki Kanjeng Nabi. Nah ini di sini jelas ismiyah, nama? Karena mbok arani jin wis ra kena wong dekne ketemu Kanjeng Nabi. Berarti kan bisa dilihat sudah. Paham ya? Ya sudah, ini kelompok tertentu sing wis ya wis pokoke ngono iku. Nah, terus kelompok tertentu wis iman mulai zaman Nabi Nuh. Yo tahu ngaji usul fikih, jadi jin dhisik yo ngaji sing pinter-pinter yo alim. Ono tau mondok bareng. Ono yo ana sing NU macam-macam, ono sing Muhammadiyah macam-macam. Mboten iki kula terangno ben sampean ngerti. Tak waca mawon. Betapa mereka itu pinter. Iki rungono mawon. Kira paham lah pokoke rungono. Kanjeng Nabi tahu dipethuki jin. Iki ketok anak jin yo ngerti usul fikih, ngerti dakwah, ngerti jin sing iki maksudnya. Ya jin sing iki sing jadi ono iki cerita-ceritane kitab ki ngandel kena ora ya kena ngono emu. Kowe nentang ya ora ngurangi derajat kitab iki. Kowe duka ya ora nambah mulyane. Wong ora penting apa? Nabi pas di Madinah kuntu indan Nabi wa bi zahiril Madinah di depan umum. Isbaq aqbala syekhun yatawakkau ala ukasi. Faqala Nabi innaha lamisyatu jinniyin. Jadi Nabi ketika roh mlakune ke Mansur muni iki melakukan apa? Jin. Niki teng niku nggih Mansur. Teng kitab Futuhat Ilahiyah, teng kitab Futuhat Ilahiyah. Engko golek ide wae ning sarah iki tentang masih tentang jin. Tapi tak wacana ben kok kowe nang golek ning omah wis tau paham apa? Engko laline ora apa-apa biasa. Sesuai rencana Tuhan al-insan makhlul khata'. Faqala Nabi innaha lana ghamatu jin. Faqala saya ajal ya Rasulullah. Faqala lahu Nabi min ayil jinni anta. Kowe jin kelompok endi? Terus kal ya Rasul ini Ham bin Latis bin Iblis. Jadi generasi kepiro. Faqala lahu Nabi la ara bainaka wa baina Iblis ila abawaini lho. Kowe Iblis mau kacak wong loro tok. Jadi lucu jane. Wah keren, maksudnya keren itu tua banget kan. Qala ajal ya Rasulullah. Faqala lahu Nabi kam ata alika minal umri. Qal akaltu umrad dunya ilal qalil. Kuntu khina kutila habil hulaman. Zaman habil dipateni kula pun ngertos. Loro agama didol terus urip. Gak cerita biasa. Soalnya walhasil terus cerita. Terus walhasil terus dene cerita terus di antara kegiatannya wa urisu bainal anam. Kula niku tukang gawe konflik, spesial pembikin konflik. Gawe gaduh gawe onar ya gawe onar. Faqala Nabi bi'sal amal. Kelakuan bi'sal. Ya rungono sing pakar-pakar jin rungono. Ya ini kita Futuhat Ilahiyah ya tentang ayat nih tentang ora mbok golek ini kitab merono nyalano Gus Pak piye ngono kurono. Kula nek mulang sampeyan tak ilingi bapak niku suwayange balbe umat terus ana wong awam terus muarung terus mecingkrang ra di dhuwit bapak seneng. Lah ya Gus kiye gedhe kok kalah mbek wong iku. Wong kok senenge ngono maksudnya. Metingkrang ning warung ambek rokokan. Ijek ngenteni nomor jare wong kompol. Bariku terus moro pandangan yo. Moro pandangan kan dhisik ra ono telepon to, ngenteni bis malam liwat yo. Ngono ngrisok dijawab. Wong kok mulyane kok. Ngalang-alang kiai. Wis melarat ra di dhuwit sing dikhayal dhuwit gede. Wong kok mulyane.
Terus bapak ngono kuwi umat Kanjeng Nabi ya. Juga muga tuane tobat. Saya kagak tobat. Saiki do tobat ora ngaji aku dhisik bapak sing lara itu. Enggak tak. Wis dhisik tok SD. Nate lho Gus. Wis saniki pun bot. Wis tobat mergo serono. Perkara SD wis tutup ora kok perkara. Sesumat sing kumat guys. Bi'sal amal, dewe Nabi wa bi'sal. Faqala ya Rasulullah, iki wis Islam. Da'ani minal itab, minal atab. Mpun Nabi ojo senengane kok nyalahno, mpun kok dipakas. Dadi nek jeneng yo karo elingno Nabi. Nah, fa inni mimman amana ma'anu. Zaman Nabi Nuh dadi nabi kula siman. Wa atabtu fi da'watihi. Iku kan nunjukne dhek usul fikih. Ketika Nabi Nuh muni Rabbil tadzar alal ardi minal kafirin ada ya. Jenengan Nabi model apa enak wong pasut-pasut entek. Debat ambek Nabi Nuh. Lha berarti ra iso ngaji. Mulane wa atab tu wala dawi kula ora cocok ambek metodene Nabi Nuh kaya keren. Terus fabaka wa abkani. Akhirnya padha nang yo aku ketun. Dadi lucu kan. Ya iki cerita ya Rasul. Jadi ngono nek dadi kiai mbok ora kok kitab iki sawangane kenal jin niku. Wah. Terus ana wong keblondrok nganggep kowe iku wong kondang. Terus untuk orderan. Ya alhamdulillah napa. Mpun aku lho niku kiai apian, mboten ngarah kula gugat mpun sakune. Kula niku sampun munajat mbek pangeran. Ilmu ku ditolak ke Arab ku ya sementing umat Nabi, sementing aja digo kumat napa. Jadi jelas ya. Jadi zaman itu Nabi Nuh mun dikomplain ambek jin tertentu sing ra seneng model dakwah habisi no. Iku Nabi Nuh kan nate gadah donga pasot cara Jawa Rabbil tadzar alal ardi minal kafirina dayar. Wa qal wallahi inni laminan nadimin. Inunjukno mulane syariat Nabi Nuh iku mansukh ning bab habisi. Buktine Nabi Nuh piyambak ya terus jadi cerita, fause debat mbek kula dekne nangis terus dekne ngaku, aku dhewe getun. Ben sing dakwah ngedol iku ya muni ngono ha, getun. Apa ya? Getun. Ben sing ngedol-ngedol dakwah iku ya getun. Tapi ora ngedol ya getun kok ora suka-suka. Dadi sing ikhlas ya getun kok ngene-ngene wae. Dilewati. Getun ndi ki Mansur sing ikhlas sampe sing ngedol ya. Getun ndi? Lho aku ikhlas makmur. Ojo contone aja aku. Loh, nek wong keramat ya ikhlas kan tetap makmur. Sing latihan-latihan ini. Sing latihan ikhlas kan malah dibles-bles mbek pangeran. Diuji sik oh. Diuji terus getun ikhlas terus overacting biasane. Oh, contohnya aja wong keramat ya. Getun ndi men wong ikhlas mbek wong ngedol aku. Nak ning akhirate jelas getun sing ngadol lah, wis jelas. Akhirat lho. Getun ndi getun? Sing ngadol, Gus. Sing ngadol ya? Ijma ya? Ya wis mbah lho aku ora mau ngomong. Rara. Ya ini mau cerita niki teng kitab. Sampeyan ora usah takoyo hadis sahih ta ora, sing penting dibener ulama kowe kecangkeman temen. Yang jelas mulane dekne seneng Ki Mansur mbek Kanjeng Nabi. Mergo cara dekne metodene cocok. Apa mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun cocok. Kula menangi Nabi Nuh, kula kritik carane dakwah habis kula kritik. Barang kula kritik dekne nangis. Terus jawab, "Wallahi ini laminan nadimin." Aku dhewe getun jin. Dadi soal hasil yo lucu debat. Cerita. Terus cerita tentang kitab. Walaki itu Ibrahim wa amantu bih wa kuntu bainahu wa bainal ardi isrum ya fil manjanik. Wa kuntu ma'hu finnar. Ketika Nabi Ibrahim diuncalon ning geni, kula sing nampani. Sing ngancani sing nampani ini kan gak kepanas materine bodoh. Tenang ae jare-jare. Mulane cocok di murid jin engko nak dicemplungno geni ya iku kon apa? Tampani. Nara di dhuwit kon golek napa jadi terkenalin iki. Gak masalah. Mas ya. Iki lho mantan-mantan. Pokoknya dina iki eling-eling tanggale hari ngaji apa jin. Ya kan kenale perkara ngaji jalalan ra apa. Terus wa kuntu ma'a Yusuf id ulqiya fi ghayabatil jub fil jub.
Fasabatuhu ila qori. Dadi Nabi Yusuf dicemplungno dekne sing nampani. Pokoke wong apik lah den. Mulane pas wonten jenenge sembrono bareng dekne dia amuk Nabi Muhammad kan godene penggaweane adu-adu. Terus diloroi be Nabi. Kelakuan kok ngono. Sele Nabi ojo delok saraku tok, aku jadi prestasi. Oh, ono izin iki. Andene takoki lagi saiki kegiatan apa? Kula tukang adu-adu. Terus Nabi ngendikan biksal amat. Kelakuan kok ngono. Nabi stop riyen Nabi. Ojo delok salahku tok, delokno apikku terus cerita apike. Berarti kena nyebut ABM terus ya rodok kaya iki. Randa. Kecuali makomnya wis makom wali. Iku soleh nyebut manakibu napa nafsi. Jadi ning Quran ana babu dzikri rajul manakiba nafsi. Wong oleh nyebut kelebihane awake, asal niate ora sombong. Nabi Sulaiman muni wa utina min kulli syai. Saya punya apa saja. Paham? Nabi Yusuf ketika kepengen jadi menteri ketahanan pangan muni ij'alni ala khazainil ard. Muni inni hafizun alim. Aku iku kena dipercaya. Jadi wong oleh nyebut kelebihane nak pancen layak. Jadi Kiai Mansur kudu ngomong, apa laku ya fasih aku dibangun iku. Nah nek ngono malah wong liya ngaji sing ora fasih. Jadi yo kadang wong kudu ngaku, ora apa-apa namanya. Apa ya kaya ngaku, aku asli Al-Jufri. Nah ana wong sing iddia, napa? Iddia. Jadi nertib. Aku ahli tafsir. Nah, ono sing iddia orang ngerti tafsir, tapi aja krana hadzun nafsi, mau mengembalikan pada suatu sing hak, apa sing apa hak. Kok kabeh nggih profesional. Kok kabeh nabi yo ngaku kaapiane. Ya sing terkenal saiki ya eling-eling Nabi Yusuf muni inni hafizun alim. Semua nabi muni ngendikan inni lakum nasihun amin. Nah Nabi Sulaiman malah sing gua ya wa utina kulis. Apa dunya sira duwe? Aku duwe kabeh. Bojoe kabare piro? Paket temen iki do pengkhayal kabeh. Ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Oleh iku ya oleh wong mukrul ngono ya, tapi ya sing nyata. Ya ora apa-apa men, aku mau balik tok. Panggung di sira tau tak idak-idak. Tahun ini mau apa? Negara di tau tuh di lho. So dinti ya. Bojoku bapak. Wani ya ngomong nih speaker. Oh bojone toh akroku perkara. Uyal. Tahu dia. Terus ora lama. Ya saat terusnya ya terus. Walhasil terus. Dene ketemu sekian nabi walaki itu Isa bin Maryam, terakhir nabi kan Isa bin Maryam. Terakhir dibanding wong iki, berarti nabi terakhir penuh Isa, terus terakhir paling terakhir nyata ketemu Rasulullah Muhammad. Nah, ketika Nabi Isa ketemu mending ini, faqala li in laqita Muhammadan faqra alaihi salam. Kena ketemu Nabi Muhammad engko salamku. Jadi titip salam wis kunane kuno. Qala Anas faqala Nabi wa alaikas salam. Terus ya ham ma hajatuk, ham jenenge jin mau. Qal inna Musa alamani Taurat wa inna Isa alamanil Injil fa'alimni Al-Qur'an. Ternyata dekne niat ngaji. Ngeten lho, zaman kula ketemu Nabi Musa diulang Taurat, ketemu Nabi Isa diulang Injil. Saya ketemu jenengan ulang Quran. Tapi aja kon adu-adu iku kegiatan niku dadi. Ya aja ngaji tapi aja kon saleh nemen. Ya kaya toha ya kon nyampeno agama tapi aja kon ikhlas. Kon ikhlas ya tuntas wae. Maksudnya ikhlas lah di luar pidato, pas pidato yo profesi berjalan. Kula nak maca hadis sifatnya Nabi qalilul mauna, alamate wong apik biaya iku sithik. Simpel. Ngaji ya ngene iki dampar, wong ora jelas-jelas kok ngarep ngene ngaji. Temu ning dalan yo ngaji. Ngaji kok larange ngono. Ya, tapi hadis itu hadis siar dene. Orang aku hadis sing iku apa? Siar. Siar iku rame apa? Rame iku ya rame. Rame iku butuh biaya. Ora apa-apa. Iki ono golek-golekno iki ono. Terus qala Anasun fa'allamahun nabiyyu suratal waqiah wa amma yatasaalun wa idza syamsu kuwirat wa qul ya ayyuhal kafirun wa suratal ikhlas wal mu'awwidzat. Jadi nek apalam Quran mbekmu iki tok berarti padha ambek.
Ayo baleni waqiah ayo. Amma yatasalun. Idza syamsu kuwirat qul ya ayyuhal kafirun. Nah saiki ikhlas hafal? Hafal. Berarti mirip muawwidzatain. Mulane apalane ditambahi ben manusa sak dhuwure. Jin. Napas iki berarti persis. Jin. Paham? Kalau nu bolak-balik diceritani keluarga, saking keluargane bapak, terutama saking keluargane bapak, manyen kata sing ketemu alam-alam jin. Kulo nggih kata lah, keluarga kiai rata-rata tesih saged. Cuma ya ada alasan tertentu sing ndadekno jaga jarak secara politik ku jaga jarak. Iki mau cerita keramate Mbah Mutamakin guys, riyen haji diterno ngeten-ngeten terus mulai sesuai cerita diceblok opo piye terus di rumah iwak meladang ngene-ngene sampai kula sak keluarga mriki ra oleh mangan ikan tertentu jadi dhisik sing nulungi sinten Mbah Mutamakin. Kula nu gadah kenangan nggih Mansur. Kula kan ngaji fikih teng sarang nggih pancen tenanan kula ngaji. Dan jarang mangan iwak niki. Wis jarak lucu-lucunan fikih mawon. Barang halal. Lho niku wis gentiran wah sembrono pati. Tapi kula sedari awal wis tak kok buyut-buyut penaware opo? Penaware diwarai. Kowe nak kadung itu maca Fatihah. Waduh. Tak pikir kan saking fanatik kula fikih ngger halal ya halal ae ora usah diakibat apa-apa. Tetep gak masuk akal kok geni. Tapi kan kula kan wong pinter lah dadi sak penaware tak pelajar. Lho niku nyata, kula nu jan nyata nih. Lah kok petak kok wong yo isin, maksudnya iku kan iku urusanku beni wa bena usuli ya mbah-mbahku ya. Akhirnya tak waca sesuai protap. Dicukel ora kena maksud bareng sesuai protap coplok dhewe kok penak mboten. Tapi aku terus gak wani, maksudnya gak wani ku. Tapi kula bangga tenan kan kula kan tulisan nasab kadang kan muk ning tulisan tok. Nak kula turunan Mbah Mutamakin kadang kan muk tulisan tok. Berarti iki nyata. Terdaftar ate apa? Iya maksud ya uji cobane ku nyata. Ya jadi kula niku ya mun lami lah pireng. Mbah di antara ya tapi nggih nasab Jawa, masih nasab Jawa nggih. Lewat putri, lewat apa kan mboten nasab sing fanatik lajir napa lanang ya nasab Jawa lah nasab. Jadi kula nggih nate balelo jajal keliru. Tapi tak warai nek kaya jajal nggawa sak penaware lho, aja jajal tok. Iya, nek gak nggo penaware. Golek penawar. Jadi kadang-kadang yo, lah iku yo seputar alam jin ku teng buyut-buyut ceritane semua ngaji jin ngene-ngene wae cerita-cerita ngoten. Ya ada beberapa duriah sing nekuni niku ya alhamdulillah dadi derajate. Matur nuwun mbek pangeran. Ono sing ya semacam-macam. Tapi kue sementing dari ngaji teng mriki mboten ingkar terhadap alam napa jin. Piye-piye ku faktane nate ngaji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan itu disahno Quran. Meskipun tafsir bito-bito apa nafaron minal jin itu ketemu bibatni nakhlin ketika Nabi dari Taif. Apa ya itu sudah jadi pola dakwahnya Nabi karena Allah tidak menyiapkan Rasul dari jin. Sehingga mereka harus ke kanjeng Nabi saat kepengen ngerti Quran. Nah, termasuk jin sing lawas. Lah iku menawa jek urip nggih Mansur, monggo nak di-Fatihai. Ngene, dirayu ngene. Jenengan nanti kula bakas pas ngaos teng Jalalain Gus Bah. Lho itu kehormatan loh, jenengan dibakas di forum Jalalain. Jalalain dan Sawi nak kurang dhuwur. Engko insyaallah dipethuk ya. Warang dipethuk terus dilingno. Oh dalah. Lha kowe muni dakni minal itaba. Dak kowe aja men nyolah. Kira roh rasane zaman kiai zaman akhir. Wah, agak terus. Iya, gentenan kayak Nabi sinten Muhammad. Ya clear ya, wis roh to jin iki sing versi Quran, versi hadis. Saiki jin versi khayalan dhewe-dhewe ku urusan dhewe. Aku gak melok. Wonten nggih Mansur sing santri pun ketemu jin maca surat jin, bareng kena angin buanter melayu. Aku kan nanti dibutuhin duga nih ora perkara ngalim ku mangkel. Aku kan luwih seneng dihormati mergo wong alim ora. Ana wong kejinan mbek dukune ra wedi, bareng tak tiliki dine wedi. Jare dianggep aku luwih top di wah, mateno wah.
Darani sama-sama Jalalain nak kena dianggap Gus Bae ujen wedi wah sembrono. Aduh. Lho ngono ya didol. Ah sing gedhe akeh gak nih. Aduh, sabar. Wah, kayak sing gedol ini. Ya payu ya. Payu. Allah Karim. Kulo iku tenan gimana? Cara ora dididik bapak nyai zaman akhir sumpek. Wis bapak digenteng kabeh. Kula di guru Mbah Mun bapak wis nganggep donya wis bar. Nak cari Mbah Mun malah dhewe ngene. Alah donya ora sabuk teliti. Mulai Nabi Adam sampai kiamat pangerane sitok. Ning ndi pangerane ya sitok. Darah modele padha. Modele padha wis mesti donya coba. Nak kire dikeploki kiremu, nak mulya ya ana sing hasil di donya wis modele ya padha sing gawe padha. Melarat kiai dinyak melarat. Sugih ya kecoba babon, kecoba macam-macam jenenge sugih. Nah, iya, nak wong yo cobane dihasuti. Nak mulya pola apa? Pola. Kowe zaman melarat tak kepikiran dah babon ro. Bareng sugih we. Tukul kabeh. Lah ya tukul. Sing ngene iku sunnatul tenang adepi wae yo. Depi wae. Nak mbah nyontokno orang ngono. Kowe zaman wong awam salaman mbek kiai seneng ra karuan. Bareng dadi kiai koyo saingan. Lha iya lagi Mansur zaman misale kowe ditektir alim roh batu apa cucup. Bareng padha kiai ini koyo rival. Lha iya ngene iku sunatullah nek mati wae pangeran nggih donya ya ngono. Rival nyata. Wis biasa wae, Bang. Lah cara dawuh Bapak niku pangerane iku sitok. Mulai Nabi Adam sampai mulai sedurunge ana Nabi Adam sampai ila yaumil nihayatallah ya. Ning pangerane ya sitok. Ning ndi ya darah model-modele padha. Sekolahane kono nang bingung ya ngaji. Ku sekolahane kono. Lho kula ndek kanca penjaga kuburan gimana Sur? Kuburan Wali Songo. Tak takoki. Nak sing model ngono, iku model diusir bojo. Iya apa? Nah iku model diutang, Gus. Iku utange mau samene. Nah iku samene ro. Titen ndekne niteni nak nganti 5 dina iku samene, nak nganti seminggu samene. Nah iku model diusir bojo kok lho susahe nak duwe gak ngono. Sampai wapal raine. Lah nak ziarah kok 10 menit iku normal, Gus. Ziarah kubur iku sunah, iku normal. Nah nganti seminggu 2 minggu mangan pace terus alamat. Akhirnya lu tak tantang, lu ke teori anak percaya takok iki. Oh, no pengalaman. Rata-rata bener lagi Mansur. Lho sing jaga kan anak buahku kabeh ya ning ndi. Yo. Iki rai utang, rai diusir bojo, iki rai roh dene. Itu matur ya guys. Lagi tukang ngetero ya. Aduh. Lane cara bapak aku kan. Lane Sunan Bonang sumpah terus mlaku-mlaku ning alun-alun. Mergo iku sing teko kadang-kadang iku. Lho kula nate lho diceritani Bapak. Ono wali ku kasef ketemu Sunan Bonang pas ning. Menawa ya jeda perkara. Kok ning kono iku ngono ya. Ya nak ziarah itu seberapa jam normal. Berarti hormat wali, no? Tapi dino-dino itu tak pon. Aduh. Jadi raine ini tadi, ini berutang, ini babon, ini. Utang itu iso nebak den. Nak rai model ngene Gus, paling sekitar 10 juta. Nak iku 200 iku sangat. Aduh yo, usur niteni lho. Saking kulinane. Allah Karim. Ya ora kok Imam Syafi'i di buku keliru. Bukunya apa diobok, jebule bener. Tak ceritani Imam Syafi'i. Imam Syafi'i udah kenal lucu. Udah ini ngaji ilmu apa? Termasuk ilmu filsafat, ilmu serat tubuh ya Mansur. Wah ilmu apa? Walhasil dia ini belajar cara saiki ku. Ya karakter, belajar. Buku dibaca. Nak wong raine rene kelakuane ngene, nak ono ngene. Walhasil lu
Ono wong sifate elek, tapi ora tak sebutno kok ning kene ono sing seperti iku kok tersinggung. Ajane aku roh persise ku roh. Oh, hasil iku brutal. Kalau ngaji kitab Imam Syafi'i ada al-om ar-risalah ngeten. Nggih, ora usah tak terangno soal detail. Kalau leren sinau kitab Imam Syafi'i jok nate ngipi ketemu Imam Syafi'i teng Khaulal Ka'bah terus radi tak anggap sebar lah. Dari segi sinau sak kober ora serius. Larian serius. Kalau sinau ambek sing ngarang rong tau terus gak ngangkat cara. Walhasil lu ono wong elek ya Mas, ora perlu disebut sifate. Wah dia ngerti lah. Mau rambute ngene mripate. Wah wis wes. Pasti suatu saat terus dia ini, kan dia ini sinau mulai neng Irak, neng Yaman, neng Mesir, semua negara kan dibuaran. Barang dia neng perantauan, nginep neng wong sisi fatih iku. Jebule api aneh ra karuan. Kliru kabeh teorine. Dia ini digokno kamari, lho kamar sing digokno dramatis Mansur. Iku kamari putrine, nduk ge mire, nduk iku ana tamu terhormat. Asy-Syafi'i Al-Muttalib dihormati. Digodhokno banyu terus meh kita apa diobong seminggu porong minggu kita keliru kita bikin ternyata itu wong apik barang pas kita diobong dekne paham jebule diuangkan. Jadi bareng Imam Syafi'i karepe pamit itu gratisan mergo ketemu wong apik lho bayar sih. Tarewangi anakku ora manggon kamariku. Tarewangi bendina iku aku ora kerja mergo ngrumat kowe. Akhirnya kita perlu diswimpen berat. Ya kan bayar ya. Jebule persis sampai kitab iku. Mek diobong ke Mansur perkarane. Iya gak sesuai. Oh jole. Provokator. Kaso. Rating ya, Oh, nek to ae. ya remoto didem lanjut. Aduh. Jadi mau ngaji ojo kakian ya, ngaji kodok kono bareng. Tapi kan tenan gimana? Kulo niku zaman dicek Joko. Cek Joko ya Joko tenan. Maksudnya iku ya isik roh apa? Nate ketemu tiyang teng angkot, teng daerah Sidoarjo. Jan ning angkot. Yang Cina. Roh kulo langsung dihampirno. Dihormati wis pol ning. Pancen pertama ketemu. Wis nunjul. Tenggene perumahan elit. Ya jadi ngomong ngono. Anda ini beda sama orang-orang itu beda. Suatu saat Anda ini jadi orang besar. Batinku. Tapi aku rapati kaget orang bener rodene. Lah padha-padha bener mbahku di mbahku wis ngomong ngono batinku. Jadi aku ora kok. Ya maksudnya aku mboten gumun. Biasa. Mulai Mbah Fatimah zaman Sugeng terus abe bapak Mbah Sam mulai riyen jen sebenarnya pinter putuku iku iki. Dadi kula rapati kaget. Cuma kula kok ngerti ya wong ibadah. Tapi aku ya santai, kula ra kiye seneng dhuwit ayo biasa wae. Cara kula sine dhewe tanggep prospek yo. Sembrono yo pada-padano ora padha kok di padano. Dadi masa film kita opo? Bareng pamit. Lho kok pamit tok iku. Diitung kabeh. Diuangkan kabeh. Malah termasuk anake diusir ning ngarepe ku ya jarak ben regane lan tak rewangi. Anak kowe tak usir ben ra manggon kamar iku. Ben dramatis lho. Ben taripe dhuwur lho. Para aku tadi Imam Syafi'i gak bojomu pisan usir kabeh. Bayar terus kita PU dikekep. Masyaallah, mergo ben. Mati opo? Perkara ini rasa sesuai apa? Teori. Jadi hari pertama itu mulai janggal bagi kitab dulu. Kok ora? Jadi dia nanya jarak nginep sing sesuai definisiku. Jumlah api aneh ra karuan. Jadi kita mukhalif gak lima fil wakai. Ini orang pas sampai kenya. Ke hari kedua ketiga. Terus terakhir diputus no diobong. Tapi waya terakhir apa? Pamit. Bahaya. Jebule bahaya. Api aneh dihitung kabeh godhok no banyu dihitung ngusir anake. Dihitung. Akhirnya kita ditutup nih lebok rangsel, masya Allah, tope kita diambungi.
Aduh. Jawa terkenal ya, wong Jawa malah ngerti iki mripat opo, mripat juling, mripat opo ngono kabeh. Terus rasa didruk-druk. Malah tok endi. Oh, bocah kok ora. Ora harus yang bener iki. Ngaji Imam Syafi'i ning alam gaib ngono lho ngaji. Kok dukun dadi aduh. Kok ketemu jin ngaku Imam Syafi'i. Serai-rai jelas repot kabeh koyo ngandani kowe wangel. Wes terusno ya iki bab jin mumpun rampung nggih. Versi Quran, versi hadis. Lah nek jin versimu urusan nemu dhewe.